Lomboror hádis. Ibár mazé uggúa hádis onora fúno. عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة وهم يسلفون في الثمار السنة والسنتين والثلاث، فقال: من أسلف في شيء فليسلف في كيل معلوم ووزن معلوم إلى أجل معلوم. Ibá hádis, babus salamor hádis, ibá riwayot óiye. Rawi óiye dé Hozorot Abdullah ibnu Abbas, Rosul sallallahu alaihi wasallamor sasato bái. Rosul sallallahu alaihi wasallame Hozorot Abdullah ibnu Abbas olla dua goríyaré zaiyén, "Ó Allah, manúic ibáre, fua ibáre, tuñí din cíko, Kuranor tofsir cíko." Fehétolla Hozorot Abdullah ibnu Abbasor lokob óiye dé حبر هذه الأمة وترجمان القرآن, Kuranor mutarjim, tarjamanul Kuran. E ummotor boro alem, Rosul sallallahu alaihi wasallam riwayot gorédde. Hóde Rosul sallallahu alaihi wasallam Modina zeéñtte niki aiccé hijrot goríyaré. وهم يسلفون في الثمار. Hítara salamor códori gorér. Ehón salamor códori age tofsil loi, salam mani ki? Age cúrur mazé códori sina forer, salamor códori goríballa, salafor códori goríballa, age hákiki códori sai. Códorir mazé age thiañ fucá táa foribó, malo táa foribó, besibó din. Hínor malik ó tuñí ówa foribó. Au tuáñr uore, tuáñlla ejazot asé, besa kina goríballa héndilla ówa foribó. Ahol wala ówa foribó. Tuáñttu sisim beggún asé de héndilla ówa foribó. Yáni añáttu nái, ezzonor gór ekkán besi félaiye, añár gór no. Héndilla fare né? La yumkin. Zaga ekkán nái, dóijji, mukhattotor mazé zaga bese, zaga besar mazé hoto maincór uore hoto zulum ói giyói. Tóile ekzone dóijje de zaga, yián añár zaga ógi. Dóro ar bún diye mone hoó hafif. Fura thiañ kammil gorí no diyaré, nize zaga yiánor malik no óiyaré, zobun areggúa tuaiyaré besi félaiye. هل هذا يجوز؟ هذا بيع لا يملك. Tuñí ze cisor malik no, hé cis keéngorí besibá? Ar ekzonor gari ekkán añí besi fariyum? La yumkin. Illa zodi ejazot diye de óile. Izan awwalan códorir masalat aiyó. Kinennattú thiañ fucá táa forer, besennattú besibó de cis inor malik ówa forer. Gula gala ók, zaga zobin ók, gari gura ók, holom ók, jowal ók, bazu ók, zin besibó, inor malik tuáñttu ówa forer. Au, tuáñlla ejazot asé besibálla. Kinenna yó, yá nizolla kiner, au foriyalla ejazot loiyaré, wakala loiyaré kiner. Tóile ibá besiyum, kiniyum. Tóile salaf mani ki? Salaf mani Modina Córifor mazé nobi foóñsar giyé de woktot maincór beci hajot tákkil, thiañ fucár beci hajot tákkil. Tonkis halot tákkil aksar manúic. E halot ibá ehón eçé yó ai farer, añárar decót ó ai farer, oinno decót ó ai farer. Tóile hazu gasór mazé dórile, 1 kilo hazu, ek zunga hazu, edún, masalan, edor, moónga. Tóile añí hazu ham goitté thiañ lager, hazuwalattú, bagizawalattú hazur ham goríte thiañ fucá lager, híbattú thiañ fucá nái. Maincé hazu beseré beser, añí hazu zorai no farir, dórai no farir, añáttu thiañ fucá nái, kessú thiañ hóros gora forer, main dis. Tóile añáttu zette niki nái. Asli ítara beser, añí bagi zagan loi keén goittám? Hodún maincóre hoóidde, 1 kilo hazu ehón dóro 20 thiañ, misal 1 kilo hazu 20 thiañ. Ó bái, añí tuáñre hazu besiyum 1 kilo 10 thiañ dóri. 50% hasm. Walakin thiañ age do, añí tuáñr thiañ loi ham gorí, baade hazu baáir óile tuáñre hazu 10 thiañ dóre hísab goríyaré besiyum. Ham goríyum de tuáñr thiañ loi. Te hazu zeéñtte niki baáir óibo, híntu 20 thiañ hazu óibo. Tui añáre 10 tiañ di ká besor, tuáñr tiañ loi añí ham goijjí de étalla. Zendilla niki ham ehón hodún cúggar mazé goré, fúndugot goré. Cúggar mazé ziíne niki tamlik cúgga ól besér. Tóile banai óibar age elan goré, tuáñra tiañ do, tuáñrar tiañ loire añí cúgga banaiyum, banaiyóre nal gorí tuáñrare besiyum. Hom tiañr mazé do. Hoto zone 2 lak, 3 lakor mazé cúgga. Lekin banai óile beci monga ói zaibo. Tóile ehón Modinawalaye héndilla uggúa códori goittó. Walakin ede hodún maincé héndilla goittó. 1 bosórolla, 2 bosórolla, 3 bosórolla gasór gula beggún kini félai de héndilla goittó. Buzón né bái enol? Tóile añí ekzonottú tiañ loi, añáttu tiañ lage de hétalla. Añí bagizawala. Tóile añí ibáre 1 bosóror háziyó de félailí. Añí 2 bosóror háziyó de félailí. 3 bosóror háziyó de félailí. Añí háiyum ki? Añí soliyum keéngorí? Tóile nobi zeéñtte niki foóñsse goi, hoódde hondilla. Man aslaf, honó uggúa maincé bai'us salam gorédde óile, salaf gorédde óile, fi shay'in, falyuslif fi kaylin ma'lum, tóile foóila córot. Hoódde kail ma'lum óo foribó. Kail ma'lum mani, ho kelulla tiañ diddi. Ho kelu kinidde, gasór mazé zedún dóre hédun éilla nái. Tóile óite fare gasór mazé bosór hom dóribo, óite fare beci dóribo, óite fare ar dhilla óibo, tóile gasór mazé zedún dóre hédun héndilla hotá íba nái. Tóile ki goró? Foóila córot, falyuslif fi kaylin ma'lum. Zedún aiyé hédun, hodún maincé besa kina gorér, Cicibá ó bái, ene cúndor gorí buzí loi. Kaylin ma'lum. Ho kelulla tuñí age tiañ doóddiya. Taban ehón, yián dui lombor córot. Foóila lombor córot óiye de, tiañ age de félon. Yáni 10 kelu, 20 kelu, 100 kelu tiañ añáre age de félo. Toi biccác ki? Ite ki tiañ hái zaiboi? Tóile ibár ettór bagiza asé de no ni? Tuáñr loi ibále ettefak óiye de no, habos óiye de no ni? Honó cis zabin asé de no ni? Hámaha bil ettefak, zabin loi foribó. Tóile añí ibáre tiañ kamil de féla foribó, adá di no. Yián foóila lombor córot. Kamil tiañ kiyólla diya foredde? Híbar ettór bagiza solai no faredde, duanot mal bóri no faredde masalan, hétolla loni tuáñre añí edún di besiyum, hosta di besiyum, en hoi tuáñlla ettefak íba goijjé de. Tóile híbaró faida ók, tuáñró faida ók. Besa kinar mazé dunú zonor faida ón, yián óiye de hikmoitta besa kina. Besa kinar mazé ekzone há de hái zon goi, ar zone uri zon goi, yián óiye de beha nosura besa kina. Age de kille beha sura, ibá beha nosura. Tuñí beha gorí zaiba goi, ar zone sura zaiba goi, enekka mamala asé né? Héndilla mamala nái. Tóile córot al awwal, tiañ kamil de féla foribó. Dui lombor córot, falyuslif fi kaylin ma'lum, hodúnolla, ho kelulla. Halas, ibá leká ói zagói foribó, mahdud ó foribó, edúnolla en hoi dóijja ó foribó. Wa waznin ma'lum, ya mizanot ók, ya kelut ók, ila ajalin ma'lum. Aiwa, tin lombor córot. Tin lombor córot óiye de, hodinolla, ho macolla, ho bosórolla. Thaim hoddúr, hoddúror mazé besa kina, añí tuáñttu masalan edún tiañ loi, añí tuáñre gula hoótte diyum de. Gasór gula foóila moto dóribo diya, náki moósime baáhiri furaibo diya. Zodi ende mana ettefak goijjé de óile, eri diya ettefak goijjé de óile, tóile gasór mazé gula dóribo, fisé diyum, aijja iín besi félai, la, thaim hísab foribó. Tóile ehón salamolla tinnán córot, muhím córot, besa kina córot baade tinnán muhím córot. Ekkán córot de, aw afwan, sairgán córot. Ekkán córot de, besibó de manúic ibáttu mal doulot ziín besibó hín táa foribó, hínor malek ó foribó. Dui lombor córot óiye de, kinibó de manúic ibáttu tiañ beggún de féla foribó. Tin lombor córot óiye de, hodún kinibí de hínor uggúa hod diya foribó. Sair lombor córot óiye de, hon macot, hodinolla, hoddúr thaim de, ibáyó ettefak ó foribó, hod ó foribó. E sairgúa córot loiyaré bai'us salam besi fare.